Yo pensaba que la resiliencia se ve como alguien que se cae y que se levanta más fuerte. Muchas veces imaginamos a una persona resiliente casi como un guerrero, una persona capaz de atravesarlo todo y seguir adelante. Pero trabajando con niños, descubrí algo muy diferente. Vi niños atravesar cosas que ningún niño debería de vivir. Y aún así, volver a jugar, volver a confiar, volver a reír. Y justo ahí entendí que seguir adelante no significa salir intacto de lo que atravesaste. Significa que aún, después de vivir algo que te cambió, todavía puedes encontrar motivos para volver a disfrutar, volver a confiar y continuar. Eso lo aprendí de ellos, porque la resiliencia no siempre hace ruido. A veces, simplemente se parece a volver a jugar.